Saunoaga na aafia ai faasalalauga tuusao o taualumaga o le aso 23 Oketopa 2025. Mo le silafia e le Palemene, o le aso 23 Oketopa 2025, na ou faasilasila aloaia ai i totonu o lenei Maota se saunoaga matuia na aafia ai faasalalauga tuusao o a tatou taualumaga i lea aso. Na faamauina ai foi ma le faatonufolau a le Fofoga Fetalai i lena lava aso, o le a faatino le sailiga. Afai o le a le taunuuga e oo i ai, o le a fai ai loa le faaiuga a le Fofoga Fetalai. O le aso fono ananafi ma le taeao nei, na ma feiloai ai ma le sui usufono o Sagaga 1, ona o le sui usufono mamalu lea sa i ai le masaloga o le Fofoga Fetalai i lenei mataupu. Peitai ane, e asa le faiva ae ua le asa le masalo o le Fofoga Fetalai. Ua tautino le sui usufono mamalu o ia e ana le lafoga. Ua faamaualalo mai le afioga i le sui usufono mamalu i le Fofoga Fetalai, ma ua ou talia foi. Peitai o le a le natia i tua le tulaga ona o le tausiga o tulaga aloaia o le Palemene. Le paia e o le Palemene ma le faafofoga tapuai mai a Samoa, e le natia le toatele o le mamalu o le atunuu ua aafia ma molia ma ua faia i ai le faaiuga a le Tulafono ona o mataupu faapenei i le faaaogaina o le gagana e le talafeagai ma ua solia ai le Tulafono i le saolotoga o le va tagata. E tolopo foi taualumaga i le po anapo o saausi saunoaga a le tatou Maota e tausaili pe o le a se fofo o le faafitauli ua vevesi ai le atunuu ona o le gagana o lo o faaaoga e nisi i luga o so o se fesootaiga faaneionapo. E manatu le Fofoga Fetalai ua vasaga lelei ma sana faaiuga i lenei mataupu, ona o lo o tatou tausailia lava se fofo o lenei faafitauli. O le avea o le gagana masoa ma auupega e tau ai i le va tagata. O la le tusi, afai o oe o le tiakono, ia fai le faiva o le tiakono. Afai foi o oe o le aoao, ina aoao atu ia. I le Palemene foi, afai o lau afioga i le sui usufono, ia saunoa mamalu foi o oe o le sui usufono filifilia o le itumalo. I le talitonuga o le Fofoga Fetalai, o le Palemene lava e taulamua i se faataitaiga lelei, ma ia atagia atu foi i inei le silasila mai a le atunuu o lo o tatou lagonaina ma amanaia le matuia o lenei faafitauli. I lenei la mataupu mo le silafia manino e le Palemene, ua faamaonia e le Afioga i le sui usufono mo Sagaga 1 na faia le lafoga mataga i le taimi o taualumaga o le aso 23 Oketopa 2025. Afai e tatau ona afua atu i inei se faataitaiga lelei ma se fofo talafeagai i le silasila mai a le atunuu i lenei ituaiga faafitauli, ua taunuu nei le Fofoga Fetalai i lana faaiuga e faapea: O le a tuueseina nei le sui usufono mo Sagaga 1 mai le taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le umi e 24 itula. Ou te tapa ma le faaaloalo le sui usufono mamalu ina ia e tuua loa le Maota e tusa o le faaiuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe maua se avanoa. Ia, o le a se vaega o fia saunoa ai le sui usufono? Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai lava ma le ava tele ma le migao, ia, e solituina ai foi lo outou mamalu le paia i le Palemene i ona tulaga faalupe, ia, mai lava i mauga tetele seia faapena ona paia foi le mamalu o le aufaigaluega a le tatou Malo ua faatasi, aemaise o Samoa ua potopoto. Ia, ua faalogologo ma le totoa e tusa ai ma le folasaga i lenei taeao i lau Afioga Ona ou manatu ai lea, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei foi ona ta feiloai, ia, o le agaga lena. E le faatautee foi le sui usufono e tusa ai ma lau faaiuga i lenei taeao, ia, ae ao ona ou asuasu atu vaimalu puega i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o faatautaia le Maota, ia, aemaise lava o le paia i le Palemene i ona tulaga faalupea, lau Afioga i le Sui Palemia, le loaloa o le Kapeneta aemaise o sui usufono uma o le Maota. Ia, o le a foi se tala ua faapena ona le tautamalii i la outou faafofoga, ia, ia asuasu atu ai malu puega ma faamaualalo atu, toele atu e tusa ai ma le tulaga e pei ona i ai. Ia, ua uma ona ou talatala, o le a le oo i lea tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai lava se tala na faapea e agai ai i le Afioga i le Sui Palemia, ia, ona o suaga foi e pei ona i ai le tofi po o le sui usufono o Faleata 3, ia, i lana tuumumusu foi ma sua, ia, pei ua faapena ona avatu ai foi se faamatalaga ia te ia, ia, ae galo ai o lo o faapena ona ola ia le tatou mea faaleoteleleo. O lea lau Afioga, ia, ou te talia ma le agaga maualalo ia lau faaiuga ua fai i lenei taeao. Le faafofoga a Samoa, ia, e faapena le agaga, faapena le agaga e faamaualalo atu ai pe a faapea ua i ai se tala ua laaloa, a o se upu foi ua le tautamalii, ia, i la outou faafofoga. Ia, o oe o le matua faitama, faamagalo foi le auauna pe a faapea ua sipa le lamaga, ia, ma le atoatoa foi ia le auaunaga. A ua ou talia ma le agaga maualalo lau Afioga ma lau faaiuga. O le mea lea, ia, o le a ou tuua ai le Maota nei e tusa ai ma le fonotaga a le Palemene. Faafetai i lou finagalo faatamalii.